Đŏk hrơi 2, tal 34, črăn 21. Đŏk glông 5 truh pơ 11. Tơlơi klă pơhmư̆ brơi ơi Luka čih, ư-ang. Hmâo ƀing pô laĭ kơ sang hơduah pơkra hăng boh pơtâo yôm tơm hơdum anŏ pơyơr. Anŭn Yêsu laĭ: Hơdum anŏ gih lăng hiam anŭn, amra truh brơi, truh hrơi ƀu lui sa boh pơtâo ƀơi sa boh pơtâo, hăng ƀu răm rai abih. Gơñu tơña Yêsu Khua hăng laĭ: Ơ Nai, anŭn hơbĭn amra jing hơdôm tơlơi anŭn, hăng hơget anŏ pơƀuh lơ̆m hơdôm tơlơi anŭn či truh? Yêsu laĭ: Kơđiăng bĕ, huĭ kơ arăng pơsoh gih, yua kơ amra hmâo lu boh rai amăng anăn Kâo, laih Kâo pô, hăng či truh hrơi laih. Gih anăm tui gơñu ôh. Lơ̆m gih hmư̆ hing hmâo tơlơi rŭng răng wang blah, gih anăm huĭ pral bơngăt ôh, yua kơ hơdôm tơlơi anŭn amra či truh hlâo. Samơ̆ ăt aka ƀu djơ̆ anŏ tuč tơnuč mơtam ôh. Anŭn Yêsu laĭ kơ gơñu: Čar anai amra tơgŭ kơđŏng glaĭ hăng čar anŭn. Kơnơ̆ng pơtao anai kơdơ̆ng glaĭ hăng kơnơ̆ng pơtao adih. Amra hmâo lŏn tơtư̆ kơtang hăng ƀơi anai anŭn hmâo rơpa dlar klin hơpŏ. Amra hmâo hơdôm anŏ huĭ huañ hăng anŏ pơƀuh prŏng krin mơ̆ng rơngit. Anŭn hiăp pơdai biă kơ ƀôdah lăng. Hmâo ƀing pô laĭ kơ sang hơduah pơkra boh pơtâo yôm hơdôm anŏ pơyơr. Yêsu laĭ: Ih đăm huĭ ôh. Kơ anŏ ñu laĭ huĭ đa ñu pơsoh mơnuih ta. Ngă sah anai ngă anŭn. Ta čơkĭ kơnang Khua Yang Adai yơh. Hrup hăng tơlơi anai angin kơtang. Ta lip ia, lip anŭn, ta huĭ, ta ƀu huĭ mơ̆n. Ta kĭ kơnang Khua Yang Adai, Adai git gai, mơtă lăng, ta iâu laĭ nanao rĭm hrơi. Tơdah ta huĭ yơh, huĭ kơ tơlơi sang, tơlơi pơ̆k, hrup ñu laĭ. Đa klin đa hơpŏ, djŏp ta. Ta ƀuh hmư̆ hing klin hơpŏ, ta huĭ yơh. Huĭ kơ djŏ tơm ta, djai tơm ta. Jing ta mơ̆ kơnang, ta kĭ kơnang Khua Yang Adai Yêsu tŏk tơm ta, ta gir kơtir iâu laĭ nanao kơ Yêsu, kơ ană ƀing Adai. Pap ñai kơ kâo đa, mơi lu tơlơi soh sat, lu răm ƀăm, đa angin, tơlơi pơ̆k, tơlơi sang, đa ia ling, ia lip, djŏp ta, ta huĭ yơh. Hrup hăng anai, ta mĭn kơ ƀơi sang anŏ ta hrup anŭn klin hơpŏ ta huĭ yơh. Huĭ kơ djai brŭ ta. Anŭn lĕ truh ta tơlơi wang blah. Ta kơđiăng bĕ tơlơi ñu ngă bruă djŏp ta tơlơi ta mĭn. Đăm tŭ huĭ ôh kơ tơlơi ñu laĭ anai tơlơi anŭn. Ta mĭn kơ Khua Yang Adai ta. Ta iâu laĭ nanao, mơ̆ huĭ kơ anai mơ̆ anŭn ôh. Bơni mơ̆n kơ ană yơh čan. Anai bơni kơ ană tâo.